everyone. Today, myself and my daughter Smriti will be singing two Kirtanas. Both of them will be Annamacharya compositions. The first one is in Ragam Yavan Kalyani, set to Kantachapatalam. Bhavayami Gopala Balam Manasevitam Tatpadam Chintayeyam Sada Bhavayami Gopala Balam Manasevitam Tatpadam Chintayeyam
The next composition is in Ragam Kurinji, set to Aditalam. ಮುತ್ತುಗಾರೆ ಯಶೋದ ಮೂಮಿಡಿ ಮುತ್ಯಮು ಬಿಡು ನಿತ್ಯ ರಾಣಿ ಮಹಿಮಲ ದೇವಕಿ ಸುತ್ತುಡು ಮುತ್ತುಗಾರೆ ಯಶೋದ ಮೂಮಿಡಿ ಮುತ್ಯಮು ಬಿಡು ನಿತ್ಯ ರಾಣಿ ಮಹಿಮಲ ದೇವಕಿ ಸುತ್ತುಡು అంతలింత గొల్లెతల అరచేతి మాణికము అంతలింత గొల్లెతల అరచేతి మాణికము పంతమాడే కంసుని పాలివరము అంతలింత గొల్లెతల అరచేతి మాణికము పంతమాడే కంసుని money.